Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Nagadun ti ginatang ko dito'y Tersina, Maray. Itala nga ado ti ginatang mo Adu gayam ti kwarta. Aguray ka, kwenta ak numano da ito'y bayadam Sige, kwenta Maray. Medyo ado ti bayadam ka. Sige lang, adda pagbayad ka. Kiriwan. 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 Nagadumot a kiriwan daytan? Awan nga min calculator kaw. Iso abilbilang aglatan. Mano amain? O da ito'y nay. Kurang asa nga ribaw. Dayta. Senior citizen ID, mo da ito'y iyaw awat mo. Anwag da ito'y. Ikanak iti discount ko Discount adagaos. Saan ka pa yan nagbaybayad? Dumaw-dawat ka ni ti discount. Manaw, ti discount ka. Sana ka mangmangta di ti discount. Apay asaan? Tirsi na laang da ito'y. Dagiti laang dadakkel a pagtagilakwan ti mangta di ti discount. Jak mamatay. Nay, apay nga raw dati malikod kan. Agawid account. Bayadan pa'y mo dagito inalam Ay, jakon alaan. Tawan mo't discount ka. Anya? Ay, unay kan, marituyang. Ayan na nga'y, dagiti ginatang mo. Jakon inala. Awan mo't discount ka. Saan na ka nga inig ka ni Maricuanang iti discount? Awan ka nung nga raw. Nay, impagitan di senior citizen ay dime. Woy, ngam awan lata. Ay, ireklamo ta ni Maricuanang no saan na ka nga inig ka iti discount. Santan agumatang ijay Tersina na. Wain, sanay. Ijay talangin ilay, amapan gumatang. Nasaysaya at pa. Umay kayo naglugan dito yung tricycle ko. Tataba daw, nanatuyang. Ay saan? Urayan mi ni Kwaraw, taada discount mi kan kwa At damot discount nga itad ko kadagiti senior citizen. May metlat ta ni Kwaraw kapag luganan tatuya. Saan mi akayat ti aglugan iti sabali at tricycle? Iso nga ilisim da ita tricycle mo. Tapno at pagparadaan ni Kwaraw, no parahin may. O ala, glisikan! Sige nana. Ay, nagmayat gayam ti aglugan dito yung tricycle ni Kwaraw. Anya, badang. Kasla aeroplano ti paglugluganan ta. Wan nga raw. Tumaytayap tayon sa. Ay, Kwaraw! Kumpad kayo lang. Mabalin ka day, ngayon na yadam, Kwaraw. Ta senior citizen ka may. Ewan gayam nga. Nalipatak mo ito na senior citizen kayo gayam. Wan nga raw tanay. Ay, saus. Permiti paspas mo nga pataray. Sige, tayo inayatay. Kasta Kas lamang itulog itinatay. Ang payatlatan. Nakadanon tayo dito yung ilay na natuyang. Tataba daw. Pumabakan to yan. Ay, katuna. Agin inayad ka. Tani, senior citizen kan. Ay, katuray si ka. Itad mo, deplete ta. Ay, wun gayam anya. Ups. Aday ta, Kwaraw. Kwarta ti plitay. Sana da ito yung senior citizens ID yaw. Kwarta nga min titid mo. Di ka lamabay na day takit ID mo. Tiyaw awat ma. Nay, day ta nga rudan. Senior citizens discount lang ati itad kaw. Apay, awan discount ti bungal, Kwaraw. Alangan nga awan. Awan mo ta talaga. Dua kami kinitatam abadong abungal.
Isungad na kumamot discount mi Awan itilintag, ti discount ti bungal. Saan kan samot ang mamati abungal kamay? Ah. Ay, badaw, ko naman nga may. Ah. No diniscountan na kami iti senior citizen plus discount abungal. Awanan at ibayadan may. Ay, kung talagang awanin Discount ti senior citizen, ken discount ti bungal. Awanan bayadan tatuyan. Diyak to kaya atin nga ilugan datatabadong kan nanatuyang. Ay, maditiag pili-pili iti pasaheros. Diyak matagpilpili. Ngamsan damat ngamin nga agbayad iti pliti da. Apay ngay? Kaya't da, discount amin. Aging gangawan bayadan da. Ay, ano sa mo ta talaga akasta ti senior citizen. Apay ngay si Kangkail. Senior citizen kamay. Ngamsan kamat adumaw dawat iti discount. Ay, una ta kakaasi kay bad a driver. Dananatuyang kantata ba daw? Libre ti kayat da. Talaga nga ano ti kwarta da marituyang kan pari ba daw, maray. Kat no oray nala ipakpakita no kasta bilangan na. Sa bali pa'y adya nakadulin a kwartada ije bangko. Ay, adapay aya. Wen, maray. Impakita nga rod kanyak ni marituyang jay libreta da. Kasta aya. Wen. Saan dan samot akayat agastusan je kwartada? Ti kayat da, madiscountan ti amin ababayadan da. Ay, kurang naladawatan da amin. Kastada nga raud. Ay, unay kat dagijay nga agasawan aya. Iduldulin da ti kwartada. Win maray. Di da kayat agastusan. Kwaraw, kita am ni pare ba daw? Anya nga tati aramidin na ije likod ti balay da ang Kangil. Kaslag kalkalimad. Hoy, ang mga nung kalkali ti balitaw. Anya ngay mo ti makali na abalitok ije likod ti balay da. Damagam tuwa ang Kangil, no anya ti kalkalyin na. Nadlaw ko nga dakalkalyam ije likod ti balayo paray. Ay, nakita ang paray. Nakita mi ka ni Kwarog. Adayin kalik ijay paray. Anya ti kalkalyam. Di kwartame, kinituyang ko pare. Anya? Mabutang kami ang matakawan. Isu nga inkalikaw ni jay likod ti balay may. Ay sus. Awan, di lala aramidin pare. Tapay mo pare. Apay nga inkalim. Tapno saan da nga rot atakaway. Ay, nasasaya at no yung kaimbang ko pare. Ay, adan kwartame ijay bangko pare. Ado at talaga ti kwartayaw. Adu Ang saan nga ta delikado, matakaw dahi tayong kalim di talikod ti balayo. Saan? Nakasipti di kwartame kinituyang ko ijay likod ti balay. Kapingin nga nga awanan di kwartak dito'y drawer ti lamisaan. Asino tinangala? Ay, Dungdungwan kanta. Onay, onay. Badawng! Ha? Apay kanta ka kanta. Kankantaan na. Ay, agsala taman to yan. Tcha-tcha-tcha. Ay, kaya tagsana. Ha? Balsian na pala. No di mo kaya tcha-tcha. Ay, ibatanak man ba daw? Ay, awan ti ganas kong agsala. Ha? Apay ayaman nga gungungit ka. Awan jay kwartak ijay drawer. Ay, jakang mo Si kalaang mati mabalin ang mga laiti dayjay. Day takay, tijak kayat king katuyang. Kanayon nakapabasulan. Kat asino kumati sa bali apabasulak no san asika. Apay adi mo pabasulan dagiti utot, kun ipais, jay pusa, asaw. Anya? Siyakla kanayon hindi makitkita. Napukawan kay ti kwarta, marituyang. Ay, wan nga rod maray. Ay, di kwartak, awanan. Sapay nagado dayjay. Katasino nga ti suspitsam. Ipes ken utot ijay balay. Anya? Ni ko mabadong ko. Ngam ko na namit asaan nga iso tinangala. Kat, amangan mo't no isaw. Ipilit na nga road asaan nga iso. Kanududwa kayo lang, iji balayaw. Jak amo no asino ti pabasulak maray.
Ay, day takot nga min tirigat na no adu unay ti kwartayaw. Ay sus, agtudon sa mutan. Aywan, nakuyam ti tangatang maray. O adeta, agarbisan. Ay sus, nagiti bilagkaw. Kakasanan, agtudo na talaga maray. Darasam, ingkan. Ay unay kan ba daw? Di mo pa'y mo't inakas dagiti bilagkaw, nabasadan. Nay, agtudtudo magayamay. Naa, agtugtugaw ka laang mo di taon. Nabasada nga ron amin ay. Ay unay ka mutan, di ka pa'y mo't nagakas. Ay sus, nagpigsan nga agpaiso ti tuda. Ay, irikap mo amin atawa. Ay katulungan ako na. Ay unay yan, italaang manan anag tudo itinapigsa. Kwarog. Nay, apay nga itataba daw. Nabasbasa ka, Mike. Nabasa kami kanituyang kao dito yung nagtibalay may kwarog. Ha? Ay, Saus. Nagtudaw dito yung nagtibalayaw. Nagadumagayam ti abo na to atap tibalay may. Ha? Ay, wine. Aging gaita, agtid-tid pa'y laang. Jak laki na taptapalan ay. Ay, nalakalaang matiagtakop iti atap. Jak nakagatang iti pang takop kaw. Isu nga ibagaman ka ni uncle mo tulungan na kami. Nagkatuwa na, tata. Ibagamutin no asino ka nagiti kabarangayan tayo iti makaitid iti tulaw. Anggal, agpatpatulong da tata ba daw? Ay katulungan tayo Nabasbasada iti yung nagtibalay da. Tagtad-tad ti atap da. Ay nagado akwartada, di dapat patarimaan di atap da. Tidakos na, nalayos da pa'y. Ay katulungan tayo di atak kaasida. Ikan tayo iti bagas da marituyang kan kabadong, maray. Ay, tanay, kaasi damay. Adda dalang nga rodin iti nagtibalay da. Nabasada pa'y laang. Ay, nuko mga mentari ni Perda di ang abalay da. Amin ka nga rod agamit da kat nabasa. Kahit kasanungatan di iduldulin da akwartada. Ayunan niya. Da magkukat nga ingkali ni paribadong di kwartada itilikudan ti balay da. Ay sus, kasano ngayon kat pagkatumang jay layaws. Sikan tumat nga bain. Anay kaw, itay ka pa yakidal may tuyang. Basol mo day tao salbag ka. Anay. Gusto nga, limita man day takid-kidal matakyang kaw. Anay ka, sobra ka na tuyang. Pinitong nakmadain. Kaya't mo tabitugan ka ba niya? Apay gagap apa kayaw? Anay, Na, paray, nakitam na jay. Binadekan na to'y sakak. Nagsakay. Daytoy tumat nga min abadaong. Awanan di kwartami tanayanot. ay tututiro pa na. Ay, kasla din akong dungdungon nito yang ko, pare. Agasam di pa nang itudutudo na kanya ngay. Uray alagdulang. Apay ayamaray, takas talaunay tirurod mo ko ni pare ba daw? Kasano nga men, kapitan? Ingkali nagayam di kwartami ijay likudan ti balay may kat naglayakos. Huwag nagpaisaw. Tanggat tao pa, tika unag tidanom. Awanan nayano dan di kwartamay. Kunak ano safety, pare. Ay, madanog ko na ito abadong kapitan. Ha? Lapdan nagtatalaga nga straight down. Ay, pare. Tulungan nakbuti Ay, na. mare, kasyam ni pare ba daw? Ada pa yung magkwartayo iji bangko. Awan, kapitan, kun namin laang nga adda, tapno agpalastog kamay. Kaday to'y abadaong tinangibaga nga agpalastog kamay. Ay, sus. Iso abang kamitan, pare. Awanan na talaga ti kwartami. Uray 5 adulaing. Iso abay anak amang kadal kan mangkog takugtar iti na ito abadaong kapitan. Tatalaga amarorod. Ay, tuyang. Gusto na. Gusto na. Ay, tatabadong. Ti kwarta saan nga idulin iti uneg ti daga.
Gastusan para iti pagsayaatan ti biyagyo kininanak ko yan. Ala sige! Didon tinagipusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawan ron liabida tayo aray. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay.